Hebrute kianga laikhak bung 1. Jesu Khrist, Pathian thupuatu. Pathian nidang lai a pi leh pute kianga seh tampi leh lam chitenga zawlneite zanga thu na gen pan, tu hun nanungah eite kiangah a Tapa in thu a hon gen ta hi. Huai mi bangkim gouluahpa dingin a siam a, huai mi mahin khovel a siam hi. Amah ah a thupina vak leh a tak batpih leh ama thilhihtheihna a bangkim tungdingpa hiin, i khelhnate sianna a bawl khit nungin, tunglama thupina khut taklamah a va tuta hi. Angelte tungah a ahi, angelte sanga min ngaihzaw a muh bangin amaute sanga tungnungzaw tham ana hi him hi. Angelte lakah kua kiangah ahia hiai thute a gen ngei? Nang zaw ka tapa na hi a, tuniin ka hon nei khia, chih leh, amah adingin pa ka hi dia, amah kei adingin tapa ahi ding? Huan a ta neihsun khovela a pi lut laiin Pathian angelte tengtengin leng amah chibai buk uhen, a chi hi. Huan angelte tungtang thu ah, aman zaw a angelte huihin a suaksak a, a nasemte leng meikuangin a suaksak, chiin a gen hi. Tapa tungthu ah bel, Pathian aw, na laltutphah tangtawnin a om ding hi. Dikna kumpi chiang leng na gam kumpi chiang ahi, chiin a gen hi. Diktatna na it a, tatlekna na hua a, huaiziakin Pathian, na Pathian in na lawmte sangin nang kipahna thau a hon nilh hi. Huan nang Toupan a tungin leilung kingakna na phum khin a, vante leng na khutsuak ahi. Huaite a hong mangthang ding ua, nang bel om tawntung ding na hi. Huaite tengteng puansilh bangin a hong lui ding ua, puan bangin na zial ding a, puansilh bang lelin a hong lamdang ta ding a. Nang bel a ngeingei na hi den a, na kumte leng a mang kei ding, chiin. Himahleh angelte a kua pen kiangah ahia hiai a gen ngei? Na melmate na khepek ngakna a ka bawl masiah, ka taklam ah tu in, chih. Angelte tengteng nasepna khate hotdamna gouluah dingte adia nasem dinga sawlkhiak ahi kei ua hia?